ada babirta long pen kadu kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuri klang tang te pini ada babirta juitha Pirthe thak nona por bab bi teng pi teng prang rekang nune ka chingjok ninga rong me ke wang sonsi pini lokhimona dhorom kapaklang bangpu ursar lokon inki hensek pirthe ha cherni ninga rong ben lokhimona dawan tin long setame bang ke thek arni guru ching dukdun lason si lakhain ko ra trok dwarbaguri MSc constituency ke parlo dolamara lokhimon ashram anparta bapuram tok bi lokhimona dawan pelong setame Sayang denga teng pen guru sar lokon inti hensek pirthe ha cherni guru ching du gajai mek mesen pen talondu Sayang denga teng pen icheng si ada por phai ki thom pen lake kang thir me thek guru po tum adun thu por phai trokra chitim lake guru po tum pan ki deng ada por phai trok si rat pen man pi ka chipman adun thu por phai trok si ra chitim lake kang thir me thek ra tum do an pen apen thu ada por phai sirkep lake karcho por phai sirkep ra chitim lake kichu kiju na son tim ke thai ada por phai kep lake lun kana malin kangpu ason kachapati lapen kijut si lake por phai pho ani ang sam sang deng ki play Ikan suri hinira inkoira ko ini go secret rock kurusar itu pirthe yang khatiani itu ningkarong kacipi labak sorni lasi non nilitum sai deng kon bom lake lunkan kacipati bate karju pe thang hai sinil tum tempon bom lo pedap nilitum ithur pen elson lo dia nilitum asengkan rangta Guru po fansi kedeng guru po mante guru sara purun guru po masdi riking ar samlo riking ar sam det pen api niletum rat doan pen manteng kipi det pen tak themi thek kilo la pen det niletum artu det pen api ako niletum uthot rat jingrum FC ako non la son thakha kilun ki kam dipon lo klim sumara phan ta pen te chingri long ri la tum anil tum kirap ki to si la son asai patun lo la pe non nil tum la ke deng kon bom la ke klim sumar phan si ki pakan ta la son pati pon lo la hai lang li tum phan ni tum ason duan te nil tum chi pon po la ke pati pusi pon der lo la pen den nil tum ko la so phi ta ju ke thaka bi pon po dhromalam the puta ke ta ju pon ji la lang li tum phan ta sini gitu nong kipi pon thupo ketalon lake non nile tum da bapuram tok bi arong do lokhimon doan pichot kali lake karbi yanglong ang pata dagan kaprek la lokhimon ke kroyarat an gela pinani sigela son talon pon guru sar kethana teng pen bang suwarni bang kenang le tum guru singduk apo porchok det penang le tum rabdat sitame ki bikiti pusar pen ningarong sipi tulun kan kacepati pen cenglok lam kam cethan tu pusi nitum non pangceng pon bom lo pen asai ta pangceng deng pon bom lo non klim somaratum alang dentum risoi jang lun kan cepati pon bom lo da sinili lam thela anti ningarong penang le tum phan pati ni lo Ivo signify great rock arni lakha krepli korkanthi constituency ke parlo dong muka hawar kiri rong phara rong mate dong karnuk rong hanga rong mekar karlitang deboram rong hang kidam tang vosik achiklo niphai troxy arni gohati along rialong saikang dadam along mat kupi koson penni apran kidam juya jok lapu hemtu natum kisung tektik apor hut haurghat subdivision press pen tong sekot chingwaisi kichojonason ani me pen pajirdam Lason si nona hemerit karbiarona tang sepang thirjia phan tangka ka duri thektik lasi karlitang deburam ronghang hem tu na tumpen Karbinglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram ronghang phan nangrap tha pusi chuning ripon lapen Karbianglo ora tum ning keme bang phu bang pido lepute nirap tha pusi chuning ripon thu pen nang tum anak ke lupen ni hem dak sung along nang tum nang ka humri nang ka humpat tanining sampik lo nang tum non na han na sang ni ke thon ni karbijan ka ching hon ka ching jin su pu nang tum anak ke lupen ke wang ni ning ka ching sam lo
ahan masang nak tum nak thon karbi jan ka ching hon na jeng ni sinak tum la an lehem ke sung tanak tum nak humri lo pot ning samjin lo la pen sela so seang tong ke lili phan ang song ni pali pitha pusini nak tum phanang chun neng ri lo Bini nilitum nadak kiri rong para rong juga damtang tarik proxy ani alang li kisung podat barni hadalong lasi alang li hem nilitum nang humri pen kisung tekti ka por nilitum asap sobes tami sang han pajeri pansi nilitum wanglo lapen nilitum ladak hemasor pen jingki jethan pen ladak kopia kisung ke boy doma ba non ke wangi lang hot kopi se alang litum pen kopini ki claim ninga som do mala sopu thak ni tum arju pon alang litum nang che thana teng pulote chuke dam tang alang litum abang ar pum ke wan hostame ake hai doktor tuliram rong hang sar setame asap so tame rabdon pus alang litum pen nang pachini do lapen angko non alang litum pen isi ka chuning ri chu alam bang ke lalo je non labang so hem ke pang thiria phan alang litum non bari khapor alang litum thangna ta chuklem abar side ave lapen ladak omani ki claim pi bang ke dam pi bang la son ta ave la salang litum phan karbiang long to namas council pen mate doktor tuliram rong hang sar setame alang li ladak wang pen alang litum phan asap subet chuke dam tang son non le thot setame alang litum chepang thiri phan rabdu na son te misenji lapen te la son tak thak se karbiang long arat karbi pu chinghona men pen alang litum phan asap subet setame rabdu na sonte mesenji lasi karbeng long ra do an sitame dadak na humri pe na sab sobet na kerabdun ji phanchuning ri lo pen alang leitum nang cherab nang chitudun po pen karbeng long ra do an sitame nang cherabdun wek po pusi nilitu haru ka sabriam press club pen ning ke pon Bangso perang ke mailong Forum for Hills Autonomous State Movement kongchun bang Peter Tiso pen kang ni pon ke Karbiang long pen Nagaland na hoy long solar project ki biji po long long kathara hawar an humri dam rat tum pen ching piching lai pon long lapen solar project ke parlo hawar rat tum an ke solar project ki biji pan kam ke dunde la so hawar malom an ke naga la pen ke che su tum an si long le nam lap lo kasi solar project ki bilo pulote lai naga pen ke che su tum apan dakmen toy long po Karbiang long aduye hoy long kacharai komjia panta warsai long pon po lapen Karbiang long autonomous council atum la solar project ki bg puke 6 dola ja kongpen lo bonta APHLC party jay kathara tum la solar project thak ikam ke dun ke chokche thi holo si solar project pan ikam ke dun atum pan sodak pen pinrem lo pusi Forum for Hills Autonomous State Movement kongchun bang Peter Tiso sodak pen pachini pon Nilitum Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen nitum isi Karbiang long along non sonni bostu ratatum kachini nang ya kenang sot apu thaksi nitum Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen rata pana pachini pusi pini labangso a press media bangke ke phapot lapen press media korte atomapan nagache tong nonopot nalidom hanak ke rupilo pini Forum for Hills Autonomous State Movement a joint convener akai sir itu molong Jameson se alang di dolo lapen nili methangka GS lo lapen lasonok taxi nitum ASDC Youth Front hin ben akai Lipson Crew lapen AGP Karbiang Long District Committee Amaipku akai sir Daniel Timu lapen nilitum APHLC Rose Sarjan Office Secretary Central Committee akai Sir Singh Hanse press meet pini nilitum ke phanang ko kalam ke lahlo je nilitum Karbiang Long District nilitum Long Deadpan
ilitum labang so district along ilitum komatmat akai a tribal atom si ladak recognize kelongma as a tribal to halabang so putha kapaklar ya pansi hapon lo lapeni sia bangke ilitum non present aporhood Karbi Anglong Autonomous Council pen initiative NPONSI border Anatu particularly Borjan MEC constituency are low along solar project aputhak ela da bangke nitum thekdam long lo gangbura tum pen nitum hanang pachini do local gangbura tum pen je hadake most of the land longlei penangana bangke kumanege unrecognized tribal Naga unrecognized Karbi Anglong tribal lo hala tum seta me Karbi Anglong long ke recognize ne as a ST lase Nagaland ke alang tum phan recognize ta haipo ba long prek Arunachal recognize ta haipo bontame tribal recognitions 1950 hala so order along penke alang tum phan ke recognize ne hala tum phan si unrecognized atum phan si penana Karbi atum bangke long list your app option si ada agreement paper penching lock kadu ko wen check dam long lo si ke thek long pen mamata me ining duk lo la so pen jok si ne tom si tame la so pu tha bang ke ra phan a hok pet pachini nangji pu pan si pini nang le tom phan pha pon lo anotina pen bang putin pen jasmet radatum la pen hada kedotum la pen ilitum social organization atum same la so sensitive pick ai show bangke anote bang putin same kelang dun pen haladak itum ke ek dun bangke akedan sot po bang se itum matha dam lo la si pini la so press conference same nal tum ran chopa alam theke apo hello mohe jong itum secretary pen former secretary pen itum pan than pon clear lo haladak jasmet la bang so solar project kepa doji po ladak autonomous council mate 6 schedule aja kompen alang tum ladak industry setan industry si hadat kepangni jipu aputha ka lampen penangana somatum hadat binangi bilongli walam bangke la bangke niltum forum hin pa abangke kroidum thekelo athe iltum 6 schedule bangtang ponai prote itum autonomous council handlo aja ko ke theneke laban alang tum any planning mesena planning ke pon along abangke iltum ka opposition bangke chokte daji meme daji athe alang tum same autonomous council made itum a district consultancy revenue ansusi ke pe ongbon thekjima laben ituma district ansusi consultancy job employment amokha kipi thekjima laben kitu kela arara tumphan consultancy alang tum same sakuri bakuri pen senglok laben economic ahin pen senglok kandogawe kipi pon thekjima pu Autonomous Council atum Dr. Tuliram Longhang alang li pen senglok alang li timatum kabor ialong ini tum langdun prong chora bang choga deji la pen ang tum claim aling chok je heno pugi pudun bangke chok che deji kamlo bon same idum thenglong lo ajha ka song atum ke oppose jasamet jaiga tha atum ada ke oppose bangke lage chok che pin lo la pen lage alang tum claim dang je polo alang atum ada ke oppose mane ada development afansi nang ne pujalang suki budam lo lapan hada karong kisung apot pisung bom lo na hada kiduk apo aral tum piduk bom lo na ko hisab ason se al tumat haro hada aral tuman kiduk isung men pejok tang ji la busona bangkang tumat haram de pusai tum jok dam tu la se kathar sang ho tum hada ke posa maret hada alang tum la so pro nang ne pudam bangke jok ke pusai tum hada pudam tum Halapu solar project ki BP parlo ponlon longle hempo tu pan arona tank ben longle nam pivek nangji the iduk de rak tum side ang tan ben longle ke we pin tum amen ji jogdun tap den eje pansi SDC youth front lipson program chunli pon Nitum kani ponolam thei pothak ta ahok lo asi jasmet pet nilitum kani ram jibu bangke pading uwe lo lapen ke jasmet pet nilitum kachini dam ke thekdam no teng pote jasmet pet solar project lo malum kachang ju babang so puthak bangsi nilitum jasmet pet alam pale yang tung rara phans tami jasmet pet nilitum kachini dam ke thekdam long ateng ground zero long dam ateng Urutan pe
ha dak thegam lo bangke jasmet pet abangke la ilitum solar project ki bit bangta hinune ma pasi ilitum bang mathada hadak ground zero long a report ateng plo tangte athe hola dak ilitum thegam lo bangke ilitum longle ahin chi protect ji plo tangte lapu ilam sai se la pen ke ilitum yakong bena uni ilitum bidi penang ji kopi pen ma podang te ilitum pination baga project ke hola dak deng bek nang ji athe non dak Nagaland border chokli Meghalaya border da lapusam ka cheuri sai ba ka juduni plengone athe non ta solar project ke isi longle ka project ji permanent pencil dak ilitum thekdam long lo athe khuti pen ilitum chotolengri la pen ke balian la pen ke ilitum 7 mile la suan la for them so ding sinang bilo product te ilitum Nagaland pen ang tan pen ke wang dak 6 sidung along real alo nak chiyok ne dejfansi labang su bange mesen lu wang si mathaji ni tum theng long ge non bangke ilitum jongsi labang so solar project jongsi la dak ilitum bibedet ma ko pinia project semi dapi bedet product te non ta hidipi dilai nang le kai lu Nagaland pen ke wang anaga dum dak na ke bloksi lasi nili pudai bangke ang tan pen nga chirai abangke labang chok chilo lasi ko pin la puhenlo jasmet pet ladak along le ahem puwek atum bangsi compensation na chilong nangji lapen angtan akar bi punon angtan amunit tum sami ladak jasmet pet len along le ave pin along si amen kasi thabun o bangke chokche ubangsi ni jasmet pet pachini gang tu kali pulo dang mo ki bang iprange wai bangke ilitum imithangta sungdechi athela tumange along le chipadoi de lopoten alang ni tum do thai velo aposi le tum kadu kave sankura rastami dak longle ave pin ha phi phuo kai ben along le ave pin tumange dak chiyo kunang ne ubangsi ni li chuning riji si nil tum theklong lo hadak lo solar project job si hadak pangi dam lo pulote hadak bidam lo pote la dai si mesen industry lo la Thomas council pada revenue hadak etum lompo etum chilo la pen hadak kedo kar bietum dona rong same dak lo mathar pen singlo hadak penangan arong do men diso la pen kapra preng arong do lalmati pen rong same halaso haiwadi mangke non towar same tumawe me same hadak awe la pen hadak song saksi lang mesen ki juna lang sawe seda solar project yong si dolo bote mesena towar tu hadak lompo electricity lompo la pen hadak song saksi muniatum ki jun alang sa medak mesin alang tum longpo la solar project yung sadak dulo pulote la senil tu mahin pen ke kayo posikali nil tu mahin pen ke mesen lo posi pudam lo la pen welcome lo autonomous council la hin pen jito adap solar project bg po bangke ni pen welcome Assam Hills Small Industry Corporation Limited Kanch Industrial Complex Manjalong non nangkileji wosik ni pai Great Roxy Arni Adapor Pai Kepra Chitima Pormalon Pen Arnisia Parman Training for Self-Employment and Awareness on Startup Policies Seki Iponji Seke ke Endunjia Ninki Hangbang Pubang Piatum Assam Hills Small Industry Corporation Limited Kanch Industrial Complex Manjalong Humridam Pen Men Kache Thabdam Jepan Chuningri Tang tepini ada babirda bangke kang toniklo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru